Tsis, tsis txhob mus qhia kuv niam, kuv niam yeej yuav tsum chim xwb xwb li. Kuj tsis nyob nws chim heev li lawm. Thov nej thiab, cia li tso kuv mus, kuv cog lus rau nej hais tias kuv yuav tsis ua ib tug neeg sau siab cuav ntxiv lawm. Koj yuav tsum ua ntxiv xwb, peb yuav tau qhia koj hais tias yuav ua zam li cas thiaj tsim nyog. Sij hawm koj kwv cov ncuav qab zib thiab cov mis ntawd na, puas yog cas li cas? Yog lawm, peb yuav tsum tau ua li ntawd. Tsuag peb twb yuav yeej, tsuas me me lawm xwb peb twb yuav yeej lawm lawm. Tsub kiag. Yes, peb yeej lauj. Yes, yeej lawm lauj. Cia li tawm los tsuag tsuag, es peb mus rau tom hav dej tam sim no. He, nej na, tsis txhob sawv ntsia li tus neeg tes caum ntawm neb mas, cia li khoov, kuv yuav coj koj nraub qaum mus rau tom hav dej. Kuv yeej tsis txhom coj rau leej twg kiag li, ces dhau ntawm koj tus pha lam ntawm koj lawm na. Cia kuv mam li ev koj mus, tiam sis mas tsis yog mus rau tom hav dej. Tam sim no saib nws ces zoo li cov me nyuam ntxhais kwv mis lawm ntag. Tam sim no mas xav kom nws niam tuaj pom kiag tseeb tseeb xwb os. Thov nej thiab, tsis txhob ua li no. Nej sim saib saib mas, zoo nkauj kawg nkaus li hos. Niam huab tais mas thiaj hmoov zoo tiag tiag, tseem muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj li no thiab. Tej zaum mas kuv tus tub Xus Npas Laj tseem yuav tau ua tshoob nrog koj, koj haj tseem yuav tau los yog kuv ib tug ntxhais thiab. Kuv thov nej lawm, cia li tso kuv mus, kuv cog lus hais tias kuv yuav tsis ua ib tug neeg cuav sau siab ntxiv lawm. Koj yeej tsis tau ua neeg cuav ntxiv lawm, yog tias koj them siab rau peb na. Nej puas tau txaus siab los tsis tau no? Kuv twb them siab rau nej los ntawm txoj kev txaj muag thiab rhuav ntsej muag tshaj plaws li, thov nej tso kuv mus. Tau, tiam sis koj yuav tsum tau sawv cev rau peb saib ua ntej tso. Me nyuam liab, zaum no koj yuav tsum tau ua tus tshuaj. Tsa kiag me tub Kis Xis Nas. Tsis tshaj mas Kis Xis Nas, koj cia li kav tsij sawv cev mas. Sawv cev, kav tsij sawv cev tsuag tsuag. De, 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 de ntawm no. Kuv xav mas tej zaum koj yuam kev lawm. Hais dab tsi li koj Pha Lam, kuv yeej paub txoj kev mus zoo heev li lawm. Pab Kos, yog koj yuav ua dab tsi tiag no? Txhais tau hais tias koj tus ntawm koj yuav tuaj tua kuv ntag puas yog? Tua koj cov phooj ywg tib si, tsam no ntshe dab hluav taws twb hlawv cov niag ua hluav taws lawm os. Os, li ntawd no los? Yog li ntawd no, wb yuav tsum tua sim hais tias saib koj los yog kuv yuav tuag ntej na. Yog li ntawd no koj yuav tsum tau pom xwb. No na. Lom zem tiag tiag li. Tau tso. Peb cov nyuj ntsib kev pom sib law sav. Xav luag tiag tiag li os. Tuaj pab peb thiab os. Ua li cas koj ho tsis sawv cev no? Es koj them siab twb tsis tau tiav kiag li ne. Nej yeej tsis hnov kiag li los? Saib tod mas. Tiag los sav. Hais rau nej sawv daws, muaj tib neeg nyob rau hauv hav zoov, lawv hu hais tias kom mus pab no, kuv yuav tsum tau mus pab lawm tso. Ceev faj me tub. Ua. Peb cov nyuj dua qhov twg tas lawm? Lawv mus rau tom hav zoov mus nrhiav zaub noj tas lawm. Tsis tsim nyog peb yuav tso lawv mus ua si li no kiag li os. Twb yog kuv mus sau se lawm xwb. Lawv nyob rau qhov plawv hlua tas lawm. Lawv tsis muaj cuab kav thiab tawm los, cia kuv mam li hu kom lawv los. Las Mas, Las Xis. saib mas, rhuav tawm kuv niag sab tid os. Yeej tsis muaj tseeb li os, nej rau vos li nrog vam no, muab cov twb txiav tau npaum li no na. Yog nej dab laug tau ntag los sav, txiv huab tais a. Me tub Kis Xis Nas thiab cov me nyuam yaus lawv sawv daws mus yug nyuj nyob rau sab nraud na. Kuv tus me tub Mas Dus los kuj nyob rau nraud thiab. Peb cia li kav tsij mus. Tsum kiag, txhob le koj lub kaus mom, ib tsam koj lub nyuag ntsej muag qias neeg ntawm koj ua rau cov tsiaj hav zoov ntawm no khiav tas lawm. Qhov no nws yog zaum kawg uas koj tus ntawm koj dag kuv tus ntawm no. Ces koj tsis muaj hwj huam lawm pob. Kuv yuav nyem koj tus ntawm koj kom quav pais kiag. Thas Las Pas Xus Lam tab tom yuav tua koj tus tij laug ntag, ho kuv ces yuav rho los taw hlawv nej cov ntsej muag ntawm nej kom ua hluav tag nrho tib si. Kis Xis Nas, thov koj pab peb thiab os na. Tsis tas nej yuav ntshai kiag li, nej yeej yuav tsis ua li cas yog hais tias kuv tseem nyob rau ntawm no. Nej sawv daws kav tsij mus pw zoo nyob rau hauv av, qi nej lub qhov muag. Nej yuav tsum xav hais tias muaj huab cua txias txias tshuab nej xwb no. Hais dab tsi li koj no? Koj tsis tau pub koj cov phooj ywg pom koj tuag no los puas yog li ntawd no? Koj sim qhia rau kuv soj. Os, kuv yeej tsis txhawj txog qhov ntawd kiag li. Tsuas yog hais tias kuv tsis xav pub kom lawv pom twb yam uas txaus ntshai uas kuv yuav muab rau koj nkaus xwb. Ib pliag ces koj yuav tsum tuag, Kham Xais yuav tsum txaus siab xwb li. Koj tus no koj nkag siab yuam kev lawm. Kham Xais yuav tsum txaus siab xwb li. Thaum nws paub hais tias koj tus no koj tuag na. Tas sij hawm pw los. Kuv nyiam, tuag tas lawm. Yog li ntawd, Pha Lam ne, niag dab hluas tau hais tias tab tom muaj ib niag dab yuav tua nws no. Tsis txhob pub cov niag dab no dag tau nej, txhua yam uas nws piav tsuas yog lus dag lus ntxias nkaus xwb, nej xav puas yog? Kis Xis Nas, Phoo Dam. Txiv ob tug me tub. Kis Xis Nas, Phoo Dam, ua tsaug rau yav sab ntau ntau uas neb tsis ua li cas. Kuv yeej yuav tsum tsis ua li cas kuv niam, kuv yuav ua tau li cas no thaum uas kuv cov phooj ywg thiab kuv tus tij laug twb nyob nrog nraim ntawm kuv ib sab pov hwm kuv na. Yog lawm, kuv tus ntawm no tus niag ntsej muag dab phem Mas Xus Laj ntawd tsuas yog tib nrig xwb. Kis Xis Nas, nws yog tus tua niag dab phem ntawd os niam. Tej no ho ua tau li cas kuv ob tug me tub ho yuav tua tau niag dab phem loj tag npaum li ntawd? Tsis txhob noog peb kiag li, vim peb qi qhov muag lawm. Yog lawm, Kis Xis Nas hais tias kom peb sawv daws qi muag no. Ho yog Kis Xis Nas, peb tu siab tshaj plaws li uas peb raug txim rau koj qhov koj ua si li ntawd, thov koj zam lub txim rau peb thiab nawb. Koj mas thiaj li yog muaj dej siab dej ntsws pab cawm peb cov me nyuam dhau ntawm kev phom sij, ntshe peb yuav tshuav koj nuj nqis mus tas ib txhiab ib txhis li os. Kuv xav tias ntshe koj tsuas yog ib niag neeg sau sai cuav xwb no, qhov tseeb koj yog neeg siab lij nyob rau Vus Lis Das Vas sav. Ntshe peb yuav pauj tsis tau txiaj ntsim qhov uas koj pab peb. Koj yog ib tug phooj ywg uas zoo tshaj plaws, zoo tshaj qhov uas tib neeg yuav muaj tau li lawm. Sab. Qab tshaj qhov kuv xav tau lawm thiab no. Yog lawm, leej twg yuav xav hais tias cov se ntawm no yuav tsw qab tag npaum li no no. Tsis paub hais tias txhua txhua hnub peb tus yawg hlob yuav coj peb mus rau qhov twg os Mas Hauv Laj. Nws coj peb mus noj zaub tsis muaj ib zaug tias yuav tsis muaj zaub kiag li. Yog los Kas Kav, nws hlub peb heev li, thiab hlub peb cov me nyuam tshaj plaws. Txhua txhua hnub ntshe nws yeej tawm hawm tas li, Yawm Saub los ntshe yeej nrog nraim nws tas li xwb. Tiam sis hnub no cov zaub nws qab tau tshwj xeeb kawg.